Amigos, amigas, bienvenidos sean a este nuevo video. Aquí les voy a mostrar un pequeño video y sacarles de una duda que me han preguntado referente a los quemadores que llevan las carretas de hot dog, de tacos. Varía el puesto en el que va el quemador, ya que me han comentado qué se hace ya que el quemador, pues lógicamente se destempla la tapita. ¿A qué me refiero con destemplar? Se daña la tapita, se enchueca. Entonces al momento de que nosotros prendemos el quemador, sale más flama por un lado que por otro y empieza a hacer un tipo de fogoneo, como que soplara y se apagada, porque ese es el motivo, ya que el quemador no sirve. Me han comentado que si se puede cambiar nomás esta pieza o completamente toda o viene pegada, ya que se les dificulta cambiar lo que es las piezas del quemador. Aquí lo recomendable, mi gente, más que en el video lo hago para darse cuenta de que pueden ustedes conseguir las piezas nuevas, comprar las nuevas, que este fue mi caso. El cliente me decía que nomás le cambiara lo que era el puro quemador y lo que sirviera el quemador o de sus partes, pues lo seguir usando. Aquí lo que yo le recomendé al cliente fue comprar todas las piezas. Aquí como vamos a ver cómo se compone el quemador de su rosca y su famoso regulador campana. Entonces aquí no es caro, mi gente, la pieza, ya que muchas veces me han preguntado qué pasa cuando pones directamente el tubo con su spray al quemador. ¿Qué es lo que pasa? Que lo ponen aquí, se les apaga porque agarra aire y no hace la función que debe ser el quemador. Aquí lo recomendable, mi gente, es comprar su rosca con tubo y comprar su campana con regulador, ya que eso nos va a ayudar para la hora que insertamos la spray al quemador, pueda tener una mejor función y prenda bien, ya que si no lo hacemos, lo que llega a pasar es que si lo metemos directamente se nos va a apagar y no se va a lograr. Otra, una vez que ya lo pusimos, hay que tratar de acomodar el regulador. Lo conectamos, lo prendemos y con un desarmador de cruz empezamos a regular de la manera que giramos hasta que la flama se va a componer. De otra manera, si la flama no se compone, hay que tratar de seguir girándola, mi gente. Entonces, pues así quedamos. Este fue un pequeño video que les grabé respondiendo a las preguntas de lo que es el quemador, para que ustedes puedan componerlo más que nada y queden lo que es satisfechos un poquito con su flama. Vuelvo a repetir, una vez que ya conectamos el quemador aquí, flauta o la spray, hay que agarrar el desarmador de cruz, aflojarle poquito aquí y girarle a manera de que vamos a ver cómo se va componiendo la flama. Es muy importante esto, el regulador, y es muy importante que traiga la campana regulador, ya que si no la trae, el quemador no le va a funcionar. Me han preguntado que lo ponen directo y no les funciona. Es por eso, mi gente, porque hay que tener su regulador para poder que se pueda regular bien la flama. Entonces, mi gente, así quedamos, que se la pasen muy bien. Es un poco de lo que les comparto, a lo que me han preguntado. Por lo pronto quedo a sus órdenes y en lo que se les ofrezca con mucho gusto. Yo aquí donde compro las piezas, las compro nuevas. Siempre hay que tratar de poner lo que son las piezas nuevas, mi gente, en aparatos de gas. ¿Por qué? Porque si las ponemos usadas, si ponemos usada esta pieza y nos falla esta, vamos a seguir batallando. Mejor hay que tratar de poner las piezas nuevas, así como este fue el caso de la señora que me pidió que lo comprara mejor nuevo. ¿Por qué? Porque yo le recomendé, ya que iba a seguir fallando el quemador. Y si su quemador ven que empieza a fallar y que la tapita se estempla así, hay que tratar mejor de ponerlo nuevo, ya que no es caro el regulador, ni tampoco el quemador, ni tampoco sus piezas. Y vamos a tener una estufa que va a funcionar muy bien, o una carreta de hot dog que va a funcionar muy bien, mi gente. Entonces ahí se la pasen muy bien, que quedamos a la orden, que tengan un feliz día y muchas bendiciones, mi gente. Aquí estamos para lo que se les ofrezca.